Begitulah ibadatul ubbad, ibadah. Ada yang beribadah dengan sedekah, ada yang ibadah dengan salat sunat, ada yang beribadah dengan khatam Quran. Kerana doa mereka lah rahmat Allah turun kerana mereka. Azab Allah tertahan pun kerana doa-doa mereka. Ibadatul ubbad. Yang keempat adalah terkait dengan tujar. Amanatut tujar. Amanahnya para peniaga. Peniaga-peniaga mereka mesti amanah. Ada satu surah terkait dengan peniaga yang berkecimpung dengan takaran, timbangan, sukatan. Wailul lil mutaffifin. Celaka orang yang curang ketika dia menimbang, menyukat di pasar, di kedai. Idza talu 'alan nas yastawfun. Kalau dia membeli, dia ingin sukatan timbangan penuh. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi kalau dia yang menjual, dia selalu curang dengan sukatan dan timbangannya. Bisnismen, orang-orang yang berniaga, orang-orang kaya, mesti ada di setiap negeri, mesti ada di setiap kampung. Dan mereka inilah yang membayar zakat. Apa beza orang beriman berniaga dengan orang tak beriman? Orang beriman berniaga, yang dia tengok bukan berapa untungnya, yang dia tengok berapa zakatnya. Orang beriman berniaga, berapa anak yatim yang boleh dia tolong. Sedangkan orang tak beriman, yang dia tengok berapa keuntungan dunia. Harta hanyalah jembatan menuju pulau harapan. Harapan kita adalah surga, Jannatul Firdaus. Tapi surga itu dimasuki melalui pintu babus sedekah. Babus sedekah, babus sedekah hanya didapatkan oleh orang-orang yang kaya. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, maka dibenakan Allah satu tempat di surga. Siapa yang mampu membina masjid? Peniaga yang kaya. Lalu kemudian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ana wa kafilul yatim. Saya dan orang yang menjaga anak yatim, membagi makan anak yatim, kahataini fil jannah, seperti ini di surga. Siapa yang boleh menyekolahkan anak yatim, buat pondok, tahfiz Quran, rumah Quran, free untuk fakir miskin dan yatim, mereka adalah orang yang kaya. Khiyarukum fil jahiliyah, khiyarukum fil Islam. Kalau dulu sebelum taubat, dia adalah peniaga, tapi peniaga yang riba, peniaga yang curang, peniaga yang penipu. Selepas berhijrah, dia tetap berniaga, tapi niaganya Islamik, jujur, amanah, adil, peduli kepada fakir miskin. Ada beberapa kesalahan umat Islam. Sebelum dia bertaubat, dia peniaga. Tetapi selepas dia bertaubat, dia tinggalkan niaga, dia tinggalkan dunia. Akhirnya niaga diambil orang lain. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam adalah ketika dia mampu, tetap berniaga, tetap berkecimpung, tetap dengan bisnisnya, tapi keuntungannya dipakai untuk menolong agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa itu orang yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Itulah orang yang membiarkan anak yatim. Wala ya'uddu 'ala ta'amil miskin. Tak ada peduli kepada makan orang miskin. Kenapa? Ketika seorang yang mengajarkan agama tidak Islam, banyak yang suka, banyak yang tertarik. Sebab dia bercerita tentang makanan, berbagi pakaian, menolong orang susah. Padahal ini adalah ajaran Islam. Nabi ketika sampai awal ke Madinah, afsus salam, tebarkan salam, sebarkan salam, at'imut ta'am, bagi makanan, wasilul arham, sambung silaturahim, wasallu bil laili wan nasu niyam, laksanakan salat di tengah malam ketika manusia sedang tertidur. Tadkhulul jannata bisalam, masuk surga dengan selamat. Kenapa orang tak tertarik dengan Islam? Sebab orang hanya berbicara neraka, berbicara azab neraka di depan orang lapar. Orang lapar ingin makan, bagi dia makan, bagi dia minum, senangkan hatinya. Selepas itu barulah bercerita tentang neraka, bercerita tentang azab kubur. Maka sesungguhnya dakwah diambil dari kata da'a, yad'u, dakwah kata ulama bahasa Arab maknanya ad-da'watu ila ta'am, mengajak kepada makanan, mengajak kepada mengenyangkan perut, ma yasuddu batnahu, apa yang boleh memenuhi isi perutnya. Maka ketika ada orang yang dengan ibadahnya yang luar biasa tapi membiarkan kucing kelaparan, kata Nabi dia tidak masuk surga. Tapi ada orang yang jahat, pelaku maksiat, perempuan tak baik, memberi minum kepada seekor anjing, maka kata Nabi Allah mengampunkan dosanya. Lalu kemudian sahabat bertanya, bagaimana berbuat baik pada binatang? Itu hewan ya Rasulullah. Lalu Nabi menjawab, fi kulli kabidin ratbin sadaqah. Berbuat baik kepada setiap hati yang basah, maka dia menjadi sedekah. Anjing, kucing, haiwan, tapi dia makhluk Allah, ada hati yang basah di sana. Maka sesungguhnya dalam setiap hati yang basah
ada sodakoh. Sodakoh tidak hanya kepada manusia bersodakoh. Kalau kepada hewan saja ada sodakoh, apalagi kepada manusia, kepada orang beriman. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Last sekali yang kelima. Yang kelima adalah nasihatul muhtarifin. Nasihat orang-orang yang profesional.